Hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kalau demikian, kembali, Isra Mi'raj adalah nyang geucok lé Rasulullah bak Allah Taala seumayang. Nyang yue Nabi sebagai insan non bunoe adalah Allah. Uhiya ilaihi. Sudah, kembali bak tarikh tu. Nabi uhiya ilaihi, lheueh neucok lam kalangan ureuëng, uhiya ilaihi. Makna uhiya ilaihi, dibekali dengan segala sesuatu. Droe teuh sebagai rasul lôn, peutroh keu hamba lôn, peue atra tapeutroh? Nyoe, nyoe, nyoe. Kiban tapeutroh, kiban yue peugöt, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Lalu kemudian malam yang pertama adalah Nabi Isra Mi'raj. Nyoe tayakin pula nyang bahwa soe nyang undang Allah, Rasulullah. Ho neujak Rasulullah, keupeue neuundang lé Allah Taala Rasulullah. Nyoe pih payah takaji lé, nyang bahwa peristiwa Isra Mi'raj di satu sisi adalah Rasul, insanon, di lain pihak adalah Allah Khalik. Jadi sama dengan ingin pertemuan, ingin na dialog antara dua pihak. Pihak yang pertama zat Allah nyang kadim, pihak yang kedua hamba Tuhan dan Rasul Allah Taala nyang baru. Meunyoe keubeutulan satu pihak dengan pihak nyang laén berbeda, di ureuëng nyang jak lagée atoran droe geuh, di ureuëng nyang preh lagée atoran droe geuh, Teungku. Meunyoe di ureuëng jak saban ngon atoran ureuëng preh, di ureuëng preh saban ngon atoran ureuëng jak, nyoe hai tem buet, Teungku. Geuundang geutanyoe lé presiden, beuma geutanyoe biasa, Teungku. Beulagée sikap presiden, lagée pakaian presiden geutanyoe nyang tajak keudeh, hana mungken tajak, Teungku. Geutanyoe ni hana péng, Teungku. Geutanyoe keudroe, geutanyoe keudroe, Teungku. Balek. Geutanyoe jak bak khanduri ureuëng kaya, Teungku. Meunyoe tamé péng 50 ribée hana yum bak ureuëng nyan. Padit tamé beuna kira-kira sijuta jih gobnyan mé. Hana teupeu habéh péng bak teumulok hareuta-hareuta teuh, Teungku. 50 nyoe sikap droe teuh, lôn ureuëng hana, 50 ka lheueh that. Adak geujak gobnyan pakri geumé 2 juta, meunyan binit di gobnyan, nyan sikap droe, Teungku. Artinya, pertemuan Isra Mi'raj bék tapike antara Allah Taala ngon Nabi saban. Nyoe na muphom, Teungku. Nabi manusia. Meutuboh, meuteumpat, meuwatée, dan meuteumpu. Allah Taala kon manusia, Teungku. Bék tapike meunan Nabi beurangkat i Makkah, Tuhan pat geupreh. Ah, nyoe nyang droe peugah. Bék meuleumah kan nyan, Teungku. Terkecuali Nabi beurangkat di Makkah adalah tukang preh di Nabi Daud, seureuteuek jeuet keunoe tajak Daud ngon pat lôn, Teungku. Tapi nyang beurangkat adalah Rasul nyang suruh peurintah Allah. Nyan bék na pikeran malam Isra Mi'raj, Nabi neujak Isra Mi'raj meurumpok ngon Tuhan, pat meurumpok i langét. Bék, Teungku. Pakon keu jeuet bék, Teungku? Karena adalah sigohlom taneuk peugah pakon hanjeuet, soe nyang preh. Nyang preh Allah, soe nyang jak? Nyang jak adalah Muhammad. Muhammad adalah bunoe ka janji insanon, manusia. Meunyoe manusia adalah teugambar teuk. Nyang peurtama ciri insan, ciri manusia, dia punya aturan untuk na manusia. Atoran peurtama meunyoe bak manusia untuk na manusia, payah ilée Allah Taala neupeujeuet Nabi Muhammad. Neupeulahé Nabi Muhammad u luwa, sigohlom Rasulullah neupeulahé lé Allah Taala, hana lom u luwa Rasulullah. Namun dalam ileumé Allah, Muhammad bak ujong zameun akan jeuet keu rasul akan lôn peulahé. Tapi gohlom neupeulahé. Watée neupeulahé Rasulullah lé Allah Taala keunoe permukaan bumi, maka Rasulullah adalah barô na nampak, barô deuh bak thon 571, tetapi Rasulullah itu insan. Rasulullah lahé kon tiba-tiba kira-kira lahé keudroe. Melalui yang pertama na bunda dan yang kedua na ayahanda. Secara adat manusia adalah Rasulullah lahé na menyebab ngon ureuëng laén, bék tapike Allah tukang peujeuet. Pakon baginda Nabi na keunoe, na bunda na Aminah. Pakon baginda Nabi na lahé keunoe, na ayahanda Abdullah. Kemudian adalah Rasulullah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Setiap sesuatu yang dijadikan, sesuatu yang dijadikan, Memerlukan kepada Sang Pencipta dan memerlukan kepada daripada bahan apa yang dicipta. Jadi, cara mikir ureuëng nangko. Geutanyoe adalah manusia. Memerlukan untuk na teuh sawa peugét geutanyoe nangko. Hakikat Allah yang menjadikan penyebab na mak na ayah. Setiap barang nyang tapeugét hana mungken hana alat dari peue peugét. Nyoe nan bahan manusia peue teuma nangko. Dua peue nangko. Na nyang pertama adalah khuliqal insanu, dan manusia geupeugét, khalaqnal insana min sulalatin min tin. Manusia lôn peugét dari tanoh, sama dengan muphom ju tanoh bahan. Na ayat laén nyang menyatakan nyang kon langsung tapi dengan wasitah adalah khuliqal insanu mimma immahin. Dua boh Quran nangko. Kon dua boh Quran, dua macam ibarat, dua pat ayat. Ayat nyang pertama, Allah menjadikan manusia itu adalah min tinin. Pat asai manusia nyang langsung dipeugah lé Tuhan Adam, min tin, tanoh keu bahan. Allah nyang peugét bak tanoh keu bahan. Jadi, na Nabi Adam karena na Allah nyang peugét, na Nabi Adam karena na dari bahan peue neupeugét. Na lahé lah. Kemudian, na Nabi Muhammad, na Allah nyang peujeuet, na dari bahan peue. Tapi kejadian Nabi Muhammad kon lé min tinen karena kon langsung. Ada geutanyoe pih kon lé min tinen, kon dari tanoh, pakai cit mimma immahin. Geutanyoe dari keturunan ureuëng syik teuh. Nyoe nyang istilah ma'im mahin, itulah berasal manusia dari berasal nyang ka maklum. Sedangkan barang nyang ka jeuet geutanyoe jinoe kon langsung bak tanoh, tetapi jeuet daripada jeuneh nyang laén, padahai barang nyang laén nyan asai bak tanoh cit. Jeuet keu darah ureuëng, jeuet keu gapah ureuëng, jeuet keu sum-sum ureuëng, jeuet keu lumpoe nyoe, akibat daripada na pajoh bu, na jieb ié, na pajoh eungkot, na pajoh ruti, na pajoh kacang ijo. Akibat daripada na lauk pauk nyang ipajoh lé ureuëng, lahélah kira-kira gizi lam tuboh ureuëng, alheuh nyan lahélah salah saboh daripada gizi jeuet ma'im mahin. Tapi sama dengan kon langsung bak tanoh, tapi meulapék nangko. Makna meulapék nangko kon langsung pajoh bangké. Meunyoe langsung pajoh bangké hanjeuet. Kon langsung pajoh najih. Meunyoe langsung pajoh najih hanjeuet. Meunyoe meulapék jeuet nangko. Peulara seungko di miyueb, peulara manok di ateueh nangko. Ubena èk manok rhot kira-kira jih lam ruang udeb seungko nangko. Bèk boh peue laén meusineuk pih. Rayeuk seungko ngon èk manok, jeuet pajoh seungko, jeuet. Tatamon èk manok meudua ôn peumat taruboh jeuet, hareuem nangko. Tapeugét kulam eungkot, kira-kira eungkot tawar nangko. Ubena bangké, bangké mie, bangké eungkot, bangké manok, peue eungkot, keudeh teubloe mandum ateueh. Oh rayeuk eungkot nyan jeuet pajoh, jeuet nangko. Meulapék seungko langsung. Begitulah geutanyoe neupeujeuet lé Allah bak tanoh, tapi kon langsung bak tanoh. Pakri cit neupeugét dari saboh bahan nyang bahan nyan asai bak tanoh. Sudah. Kesimpulan, Rasul Muhammad adalah sidroe manusia nyang manusia nyoe na bahan dan manusia nyoe na soe peugét. Sudah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Muhammad, bak malam nyoe lôn undang gata keunoe. Keupeue lôn undang gata? Linuriyahu min ayatina. Lôn meupeuleumah tanda-tanda keubeusaran lôn. Ya Quran. Hana keunoe tajak gata sigoe keunoe keupeue nyak meureumpok ngon lôn nangko, hana. Hana dalam Quran, Muhammad, lôn undang gata keunoe supaya lé gata tajak eu lôn, supaya gata tajak meureumpok ngon lôn nangko. Meunyoe nan bèk na Nabi Isra Mi'raj geujak meureumpok ngon Tuhan langét, kon nangko. Peue cit Nabi Muhammad neuundang lé Allah Taala Isra Mi'raj, neumeupeuleumah keubeusaran-keubeusaran keutuhanan. Peue ta ajaib ayatina, kiban, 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 peristiwa uroe akhirat, uroe akhirat gohlom troh, nikmat syeuruga gohlom troh taeu, azeub neuraka gohlom deuh, bak Rasulullah neupeuleumah lé Tuhan, nyoe ban singoh, nyoe ban singoh. Nyoe ban risiko ureuëng peubuet nyoe, nyoe ban risiko ureuëng peubuet nyoe. Nyoe keuh nyang geuceurita lé ureuëng peugah seujarah Isra Mi'raj, geu-eu ureuëng koh padé, geu-eu ureuëng tijik tong, geu-eu ureuëng raya pruet. Nyoe keuh linuriyahu nangko. Neutanyong pakon pulan linuriyahu, pakon pulan linuriyahu, pakon pulan linuriyahu nangku. Jadi nyoe tanyoe hana payah taulang hikmah, karena na tulisan buku, cok buku baca muphom ju keudroe nangku. Jadi meunyoe meunan adalah Rasulullah Muhammad neuundang lé Allah Taala keudeh pakri, linuriyahu min ayatina. Lôn meupeuleumah keubesaran-keubesaran lôn. Sudah. Soe tukang peuleumah nangku? Nyang keuneuk peuleumah Allah. Peue atra neupeuleumah? Ayatina nangku. Ayatina neupeuleumah adalah tanda-tanda keubesaran. Peuleumah syeuruga, peuleumah nuraka, peuleumah ureuëng meugantung ngon ôk, peuleumah ureuëng raya pruet. Nyoe ayatina nangku. Tapi nyoe nyang neupeuleumah, maka kareuna nyan lé Nabi bak malam nyan deuh neu. Nyan ban ureuëng meugantung ngon ulée. Nyan ban ureuëng nyang meugantung ngon jaroe. Nyan ban ureuëng nyang teubiet darah bak dua tuboh. Kareuna nyan ayatina. Adapun nyang tukang peuleumah, hana leumah nangku. Allah nyang tukang peuleumah tanda nyoe hana leumah nangku. Dan Allah nyang tukang peuleumah tanda nyoe hana i langét. Pakon keu jeuet hana leumah Allah Taala dan pakon Allah Taala hana i langét bak malam nyan nangku? Ha, peuriksa ilée, soe Allah nangku? Allah adalah zat nyang hana bandua peue. Hana soe pakon peugét Tuhan dan hana dari bahan peue jeuet Tuhan. Hana nangku. Meunyoe Allah hana soe peugét dan Allah hana dari bahan peue jeuet, maka sama dengan Allah Taala itu adalah tinggal sekadar nama. Allahu itu nama. Sedangkan bak geutanyoe adalah, nyang takheun adalah Muhammadun itu ismun, tapi jasad nyang teuduek nyang mulia itu adalah musamman. Beda ismun, beda musamma nangku. Ismun meuseujid, musamma nyoe tanyoe barang nyang geuboh nan nangku. Meunyoe nan tanda meucukot nan meuseujid pakri. Ubena rayeuk, beurangkaduek raya lam ulée teulot nan meuseujid. Anteuk troh bak musamma ka tapeugét pakri. Ah, nyoe keu binoe, nyoe 30, 30, nyoe 12, 12, 15, 15. Jadi sama dengan ureuëng, nama ureuëng insanon, nyan nama. Geutanyoe nyang teuduek-duek nyoe musamma. Nyang deuh musamma nangku. Musamma nyang na nyoe adalah dari bahan. Seukira insanon nama Allah Taala dan Allah Taala hana bahan. Meunyoe meunan Allah Taala hana bahan, hana teuduek. Allah Taala hana bahan, hana teumpat. Allah Taala hana bahan, hana potongan. Allah Taala hana bahan, hana zameun. Meunyoe meunan, bak malam Isra Mi'raj, Rasulullah neuundang lé Allah Taala keudeh u langét keupeue? "Linuriyahu min ayatina," neumeupeuleumah tanda-tanda keubesaran. Di antara tanda-tanda keubesaran nyang leumah, yaitu neumeupeuwajéb seumayang lé Allah Taala. Walaupun geutanyoe kheun padit wajéb phon kira-kira 90, wajéb phon 50, lalu nyan naik turun, naik turun sikureueng goe nangku. Meunyoe kon Tuhan di ateueh, pane ék, meunyoe kon Nabi Ayub, pane treun. Nyoe ék treun, tapi taingat ilée soe nyang ék treun? Nabi. Nyoe neuék treun, meunyoe watée neuék Allah Taala, Nabi bak Allah Taala hideh neupreh. Nyoe neutreun, meunyoe dari hideh Rasulullah neutreun keunoe, Nabi Allah meunan bak thon. Tetapi naik turun sama dengan bék tapike miyueb ateueh. Tetapi pakri cit, "Allahumma ya Tuhanku, ulôn meunoe-meunoe," bék meunan ka meudoa. Contoh nangku. Neutuléh lam kitab doa. Manusia mat'amuhu haramun, makanan nyang tapajoh neutham lé Tuhan. Wa malbasuhu haramun, dan pakaian nyang tapakai, pakaian tu barang-barang, barang hareuem. Wa ghuziya bil haram, geutanyoe dibeusarin deungon barang nyang hareuem. Neujaweueb lé Tuhan, "Kiban lôn tueng doa kah." Nyan bak watée neutanyong lé Allah, "Fa kaifa yustajabu lak?" Kiban lôn teurimong doa droe keuh, sama dengan jih geutanyoe pat su nyan di ateueh. Pat su nyan rot uneuen sampéng kiri kanan dan di depan di kiri likot. Tidak ada lagi. Pakon keu meunan? Su na, tetapi po jih hana mupat. Pakon keu jih hana mupat po jih? Karena adalah nyang po kalam Allah Taala hana bahan, nyang po kalam Allah Taala hana soe peujeuet, dan nyang po kalam Allah Taala hana teumpat. Nyoe nan, bak malam nyan peue cit neupeuleumah mantong lé Allah Taala nyan. Droe Allah Taala pat? Droe Allah Taala kiban? Bék malam nyan tapeuriksa pat dan kiban. Allah saboh zat nyang wajéb wujud. Bak watée Allah nyang wajéb na, alam gohlom na nangku. Langét gohlom na. Bumoe gohlom na, luwa gohlom na, dalam gohlom na, jiôh gohlom na, tawa gohlom na, Allah ka na nangko. Beureuséh, geutanyoe nyang ka tuha-tuha bacut, nyoe lampôh meuseujid nyoe. Awak-awak hinoe adalah saboh lampôh kosong. Hanya teumpat jaga-jaga dan nyang teumpat meukat-meukat kaméng nangko. Nyan bak watée gohlom peugét meuseujid nyoe, nyang toh luwa meuseujid, hana. Nyang toh ateueh, hana. Nyang toh miyueb, hana. Teutapi peue cit lampôh nyang na. Ban lheueh peugét meuseujid, nyang toh ateueh, keudeh. Nyang toh luwa, keudeh. Nyang toh dalam, nan keunoe. Nyang toh timu, blah deh keunoe nangko. Meunyoe meunan barô na luwa dalam, miyueb ateueh, ét lheueh peugét meuseujid. Yoh gohlom peugét meuseujid, hana luwa, hana dalam bak meuseujid nyoe. Sebelum Allah neupeuleumah alam, Allah sidroe sagai nangko. Nyan bak watée nyan hana lom na luwa, kareuna gohlom na bangunan. Hana dalam, kareuna gohlom na bangunan. Hana luwa dan hana kira-kira jih dekat dan jauh. Sedangkan Allah na. Meunyoe hana, soe peugét? Nyan bak watée gohlom neupeugét alam lé Tuhan sapeue pih, Allah na, na. Tatanyong bak watée nyan pat Tuhan nangko. I luwa, i dalam. I langét, i bumoe nangko. Hana teumpat nangko. Kareuna tapeugah i langét, langét gohlom na nangko. Tapeugah i miyueb di bumoe, bumoe gohlom na. Oh, meunan hana Tuhan, sulet. Kareuna ipeunyok lé alam hai tem. Allah na, ha, nyang singkat. Na Tuhan, na. Pat teumpat, hana teumpat. Na Tuhan, na. Na zameun pajan, hana zameun. Na Tuhan, na. Kiban Tuhan teuduek teudong, hana model. Pajan, lagée nyan Allah teuyakin na, lagée nyan sifeuet Allah. Sampai malam Isra Mi'raj nangko. Bék malam Isra Mi'raj ka na. Oh, ka meunan. Awai memang hana teumpat. Malam Isra Mi'raj sengaja neujak Tuhan keunan nangko. Nyoe brat lom bangai nangko. Brat lom bangai nangko. Meunyoe awai hana teumpat, jinoe ka meuteumpat. Awai hana i langét, jinoe ka i langét. Nyoe geukheun baharu. Pakon baharu, hana abadi bak saboh teumpat. Baroe i luwa, uroe nyoe ka u dalam. Baroe éh meulasah, malam nyoe ka lheueh rumoh, ka woe u rumoh. Saban ngon ureuëng nangko. Meunyoe saban ngon ureuëng geukheun teuh baharu, yaitu nyang geukheun baharu, sesuatu nyang hana abadi bak saboh teumpat. Nyoe yusamma adalah hadisan. Meunyoe meunan Allah Subhanahu wa Taala sampai malam Isra Mi'raj, nyoe Allah Taala hana teumpat. Peue cit neupeudeungoe lé Allah Taala adakala.